Үтүө күнүнэн оҕолор уонна кинилэр төрөппүттэрэ. Мин эмиэ Алексей тиийэн кэллим уонна дьэ фокус. Бэйэхэ наада буолуоҕа маннык фокус наборугар манныктар бааллар эбэтэр маннык хуох буоллаҕына Биһиги атыылаһабыт майонез уонна майонез хаппаҕа да буолуон сөп. Бу маннык, бу майонезпыт биһигини хайдах өҥнөөҕүй? Майонезпыт хаппаҕа кып-кыһыл. Онтон биһиги маннык гынан баран хоп бум атын өҥнөөх буолан ылла да хайдах инник буолла дьикти чэрэ манныктаан таан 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 Бу ха тын-тын уларыйа сылдьар фокус. Дьэ, аны секрет саамай кэтэһиилээх түгэн. Биһиэхэ майонез хаппаҕа наада уонна өссө биир майонез хаппаҕа наада. Бу халлаан күөх да булуон сөп от күөх Саамай сүрүнэ араас өҥнөөх булуохтаахтар. Оччоҕуна эффектэ баар буолар. Холобура маннык гынабыт. Холобура манныкка биһиги маннык гынабыт. Хоп! Хоп! Таһараллабыт. Онтон манныкка Биһиги эмиэ манныбытаан бу илиигэ илии кэннигэр саспытын кэннэ манныгынан кэбиһэбит. Онтон төттөрү. Онтон туран баран дьоҥҥо көрдөрөбүт то баһа самый простой ти. Муну дьону оо дииллэр. Болҕомтоҕо тиһин махтанабын. Дьарыктанын.